Langer, langer Zit het emol en König gelebt. De het e Tochter gha, die isch so schö gsi, dass sogar d'Sonne het müsse stune, wenn se ihr ins Gesicht glueget het. Ganz nöch beim Schloss vom König isch en grosse, dunkle Wald gsi. Und in dem Wald en schöner, kühler Brunne. Mängmol isch Prinzessin in de Wald go spiele. Denn het sie amel ihre goldig Balle mitg'no, het sie in d'Höche geworfen und wieder aufgefangen. Und das isch ihres liebscht Spiel gsi. An einem schönen Tag, wo Prinzessin wieder mit der Balle gespielt het, isch se ins Wasser gefallen und versunken. Da fängt Prinzessin an brieken und schluchzen. Dicke Tränen sind ihr Backen durchabgekugelt und sie het gar nicht mehr können aufhören. Auf einmal streckt ein dicker, grosser Frosch seinen Kopf zum Wasser raus und quakt. Quack, quack. Aber auch Prinzessin, warum briekst denn so? Mis schön kühl Wasser ist ja schon ganz warm von deinen vielen Tränen. Quack. Kann ich dir vielleicht helfen? Quack.